بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру кин нилъеда бичӀчӀилеб абулел дарсаздасан. Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанхуясул нилъеца цо дагьабго бицулаго. Ва нилъеда цебе араб дарсида бихьараб ккола, тӀоцебе ислам босараздасанги живке радияллагьу гӀанху бихьинал хал гьабун. Ва нилъеда лъазе ккола гӀемерисел къурайшазул мушрикунал исламалдаса нахъчӀвай ва ислам жодоца босунгутӀи, жодор букӀинчӀеблъи, хӀакъикъаталда жодода аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб рисалат Къуръан Къуръанлъун бихьунгутӀиялдалъун. Гъозда гъоб лъалаанще жиндилъ гьабураб хасаб мугӀжизат Аллагьас фасахӀалъиялъул гьелъулъ букӀиналъе гӀоло. Амма сунца жал нахъчӀварал гьеб босизе? Гьеб унти ккола Адам гӀалайгьиссалам вахъараб къоялдаса нахъе инсаният дуниялалъул рокъоса хвезегӀан жиб нахъе хутӀулебги унти. Ва гьеб унтиялъ гӀемерав чи нахъчӀвалев хӀакъикъаталдаса, ва гьеб унтиялъ гӀемерав чи нахъчӀвалеб ритӀухъаб жо ритӀухъго бихьиялдасан. Ва гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго инсанасе цохӀо гӀакълияб иманалъ гӀей гьабулареблъи, ай гӀакълуялдалъун иман лъеялъ, гьелда цадахъ инсанасул жаниса рухӀияб рацӀцӀалъи гьечӀунани. Гьеб Аллагьас гӀазза ва жаллаяс сурату Намлалда рехсулевги: بسم الله الرحمن الرحيم. وجحدوا بها, ай жодоцайила гьел къурайшазул мушрикуназ аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб рисалаталдалъун гьез инкар ккуна, ай гьеб гьереси абуна. واستيقنتها أنفسهم, ай гьезул напсазда якъинго жиб лъалеб букӀанила гьеб Аллагьасдасан букӀи, щай гъоз гьелдехун инкар ккураб, щай гьез гьеб гьереси гьабураб абунани, Аллагьас баян гьабулеб бу: ظلما وعلوا, ай тушманлъи загьир гьабун ва гьединанго чӀухӀи загьир гьабун. Гьеб загьирлъула исламалъул авалалде нилъ балагьараб заманаялъ. Абу Жагьлица абулеб букӀаралдасан ккола, Зинира абулей сахӀабиялдехунги вуссун, уйищила мискинай язихъай, лагълъуда йигей гьай Аллагьас тӀугьитӀулей битӀараб нухалде, къурайшазул чӀахӀи-чӀахӀиял къиматал жал бутӀрулги Аллагьас тӀуритӀичӀогойин абун. ХӀакъикъаталда жодоца гӀакъуба-гӀазаб гьабиялъ Зинира радияллагьу гӀангьа жий лъугьана беццайлъун ва жийги Аллагьас гьаюна сахӀабияйлъун ва гьединанго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жододасан разияздасанги. Ва нилъеда гьелдаго цадахъ бихьулеб бу чӀухӀун хьвадарав Абу Жагьлие лъугьараб жо. жодода рагӀидал жодор караван бурчӀанин, аварагасухъа саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъайин рагӀидал, цо-цояз къасд лъула Бадруялъул къуялъ нахъ руссизе. Амма Абу Жагьлицаги ва гьесда релълъаразги щибилан абулеб, жодоца абула нилъ нахъ руссиларила, нилъ фуланаб Бадруялъул бакӀалда, ай ракьалда рещтӀилила, нилъеца гӀаракъи гьекъелила, нилъеца варанаби хъвелила, нилъеца гьел къурайшазда бихьизабилила нилъ щалин абун, ай къурайшазул мушрикунал бутӀрул щалин абун. Гьелъ нилъеда бихьула хӀакъикъаталда чӀухӀиялъги, гӀамал кӀудолъиялъги, тушманлъиялъги, хӀасадалъги жал мекъсаке. Кинабниги унти гьеб хӀасадал чӀухӀиял жиб бачӀулеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялда жив вугев заманаялъ гьижра гьабизегӀан цебе Къуръан цӀалулаго, къурайшазул мушрикунал къадалда нахъасан гӀенеккуланила Къуръан цӀалиялъухъ, цоцазда рихьизе чӀечӀого, гъозда лъаланила гъоб Аллагьасдасан букӀи. Гьелъ Абу Жагьлица абураб ккула, иман щелъулареб абидал, уйщила жинца иман лъелеб, фуланабги, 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 гьел Бану Гьашимазухъги букӀун гьанжи гьеб рисалатги кьечӀун гӀеларила гьезухъейин абун, ай авараглъиги гьезухъе кьечӀун гӀеларин абун. Гьелъ исламалъул тарихалда жанибги кинабниги фитна бусурбабазда жаниб лъугьараб ккула хӀасад, ва гьединанго кӀудулъи бетӀерлъи гьуркьуб ккун жодое щулеб чӀухӀи, гьелда нахъе гӀамал кӀудулъи кибру, гьелъ бачана кинабниги балагь гӀаммаб халкъалъ гӀаммаб халкъалда тӀадеги, гӀаммаб куцалъ гӀаммаб халкъалда тӀадеги, хасаб куцалъ бусурбабазда тӀадеги. Ва гьаниб «وجحدوا بها», ай жодоца инкар ккуна, жодода доб рисалат, рисалат букӀи лъайгун цадахъ. Ва нилъеда лъазе ккола, гӀалимчи жив вугониги, гӀелмуялда нахъ дов уларевлъи, инсанасул жанисан рухӀияб ирадат букьи цӀаларалда нахъ ине досул гьечӀунани. Ва гьединанго нилъеда лъала тухтерлъун нилъеда чанги вихьула машгьурав, гӀемер жо лъалев тухтер ва жинда лъалеб гӀаракъидал зарал, амма жинца гӀаракъи гьекъулев. Жинда лъалеб хъалиядул зарал, нилъедасаги анцӀ-анцӀ нуха цӀикӀкӀун, амма гъос хъалиян бухӀулев. Щегурелъидал жаниса ирадат, къуват гъосул гьечӀулъиялъ жив лъугьана напсалъул хъатикь асирлъуда, жинда лъаниги жо гьабизе кӀоларевлъи. Чан вукӀулев чи рогьалил какде вахъиялъул хиралъи лъалев, амма вахъизе кӀоларев. Бусурбабазда гьуркьу жакъа къуя чамасда лъалареб, радал рахъунгутӀи ва какде рачӀунгутӀи, бугули какде рачӀунгутӀи, мунафикъчиясул гӀаламатаздасан букӀи, амма жодода кӀолареб. Гьелъ нилъ бергьизе кканани напсалда тӀад ва хӀакъикъат нилъееги щвезе кканани, рес гьечӀо нилъ цохӀо гӀакълияб иманалда къокълъун чӀечӀого, жаниса инсанасул рухӀияб рацӀцӀалъиялдехунги нилъеца мугъчӀвай гьабичӀого. Гьелъ инсанасе чара гьечӀого къварагӀаралдасан ккола фикруги зикруги. Фикру гьабизе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив улан гъару ХӀираалде. Фикру гьабулаго рещтӀаравги ккола Жабраил малаик. Ва гьединанго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас зикру бачулан, ва Аллагьас нилъедасан зикру бачи тӀалаб гьабун буго, фикруялъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс абухъе: «ما نفع القلب مثل عزلة», инсанасул рекӀее пайда гьабичӀила, гӀадамаздаса ватӀа чӀун жинца цо хасаб заман чӀезабиялъ гӀадинан, «يدخل بها ميدان الفكرة», жив лъугьулев батӀа-батӀиял фикрабазул майданалде. Нуеца халабе, къу инагӀан, базаралда ахӀи-хӀуралда гьуркьуги вукӀун цуяв, бакъанида зигара базе хубалалъе жив щведал, кинаб досул лъугьулеб хӀал, цо бакӀлъи жинца бахъун рехарав чиясда релълъун. Яги инсан вачӀанани цо 5-10 минуталъ машгиталда жанивги гӀодов чӀун игӀтикаф гьабизе, фикру гьабизе, зикру гьабизе, кин дов лъугьулев жинца цо гьирги рехун, рухӀияб цо чӀаголъи жиндие щваравлъун. Гьеб абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хурирги хӀалтӀун, живги Билал асхӀабги, радияллагьу гӀангьуги, машгиталдеги рачӀун как байдал: «АрихӀна биссалати, я Билал», нилъеца какидалъун рахӀат бусанила, я Билалин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб гьаб бакӀалдасан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, халкъалда гьоркьоб рисалат тӀибитӀизабизе байбихьидал, тӀоцебе ислам бусараздасан бихьиназул Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, руччабаздасан Хадижат, радияллагьу гӀангьа, лъималаздасан ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго лагълъуда ругел гӀадамаздасан Зайд ибн ХӀариса, радияллагьу гӀангьу. Зайд ибн ХӀариса жив аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, ккеялъул къиса ккола, цебе къурайшазул заманаялъ цо къабила цо къабилаялде тӀаде кӀанцӀулеб гӀадат букӀана. Цинги гьитӀинав чи жив вахъун, эбелалъухъа жив вачун ула Зайд ибн ХӀариса. Хадув цинги базаралда вичун, Хадижати, радияллагьу гӀангьаялъул имгӀалас русидал лагълъуда ругел лъимал жий индал имгӀаласухъе, гъос абула, букьарав тӀаса вищейин абун. Цинги гъолъ гъов Зайд ибн ХӀариса тӀаса вищула. Ва жодор рукъу гӀаравги ккула, гъосда абулан МухӀаммадил васин абун, Къуръаналда жаниб аят рещтӀизегӀан, умумузде гуруго лъимал, жодор гурел лъимал жододе гӀунтӀизаругейин абун. Хадуб гъодинан гӀарав жив Зайд бин ХӀариса цо къуялъ тӀаваф гьабулаго, тӀаваф гьабулаго, нецц аб щиб бицулеб, Аллагьас инсанасе бихьи кье. ГьитӀинав чи тӀаваф гьабулаго, масалан, гӀолохъанлъиялде вахун вугев, гъосул гӀагарлъиялда лъала гъов Зайд бин ХӀариса вукӀи. Цинги иссудаги бицун, эменги имгӀалги вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, дуца абураб жуги кьелила жодор вас нахъе кьейин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъее гьеб щейила къваригӀун бугеб, нилъеца гьевги ахӀун гьев тӀамилила, нужедаги жиндаги гьоркьоб тӀаса рищи гьабизейин абун. АхӀидал жинца щибилан абулеб, жиги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун вахъизегӀанго. Зайд бин ХӀарисаца абула, радияллагьу гӀангьуяс, живила нужеда цадахъ вилълъуларила, жинда гьав МухӀаммадилъ жо бихьулеб бугила, цогидазе Аллагьас кьечӀебин абун. ХӀакъикъаталда жив аварагасда аскӀовги чӀола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Гъазватул Муътаталъул къуялъ жив шагьидлъун хвезеги хула жив, ЖагӀфар, радияллагьу гӀангьу, шагьидлъарав киниги гьеб къуялъ, ва гьединанго ГӀабдулла бин РавахӀа шагьидлъарав киниги гьеб къуялъ. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, ислам бусидал, гьев сабаблъун ккана алжаналъул руххел бицарал 10-ездасан анлъуял Аллагьас исламалде тӀуритӀиялъе. Гьел щалин абунани СагӀд бин Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго Зубайр бин ал-ГӀаввам, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ГӀусман бин ГӀаффан, Зу Нурайни, радияллагьу гӀангьу. Жал-жалазул исламалъул тарихалда жаниб кутакалдасан кӀудияб къисаги кколеб. СагӀд бин Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьу, жив ккола Къадисияталъул къуялъ ферсал жинца риххизарураздасан. Ва гьединанго Зубайр бин ал-ГӀаввам, радияллагьу гӀангьу, жив ккола Ярмукалъул къуялъ жинца бахӀарчилъи бихьизабураздасан, Хадижатил, радияллагьу гӀангьаялъул вацасул васги, Асмаил, радияллагьу гӀангьаялъул бетӀергьанчиги. Гьединанго ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь, алжаналъул рохел бицараздасан, Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хӀакъалъулъ абурав, жиб-жиб умматалъул амин вукӀулила, гьаб умматалъул амин Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ вугин абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жив халифалъун вугев заманаялъ жинда абула, дуца жо гьубуллъухъго ахӀулев гьечӀо гурин абун. Министр финансов абухъе жакъасеб къуялъ гьеб хӀалтӀуда жив вукӀидал, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугев заманаялъ, гъос абула жиндие дур кӀиябго бер къанцӀезе бокьун гьечӀин абун. Кинги ула ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀихъе. Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀихъе щведал, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго, цинги дуца гьубуллъи гьабиларищила амирул муъмининасе абун. Гъос цинги къадалда бараб тагьриница цӀанги бек-бекараб бакъвараб чедги цебе лъунила гъосда. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги гӀодула, цинги гъосул хӀал жинда бихьидал ва жив шагьидлъунги хвараздасан ккола. Жал гъазаваталъул рагъалда ругел заманиялъ гӀажамиязул ракьазда, гьеб заманиялъ рагъул майданалда гӀур бахизе кколев вукӀула. Цинги абула тушбабазул рахъалда ругез, жал нужехъейищила, нуж жодохъейищила рачӀинел абун. Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀица абула, нужедасаги жал Аллагьасул нухалда хвеялъе гӀашикъал ругин абун, гӀурги бахун улаго, дос пилал тӀаде тӀамун, пилица тӀад хӀетӀеги чӀун хварав ккола Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу. ХӀакъикъаталда гьеб ккола гӀемерал асхӀабзаби чӀвараб рагъги ва тарихалъул тӀухьдузда хъвалеб бу: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», – абун. Гьединанго ГӀабдуррахӀман бин ГӀавфги, радияллагьу гӀангьу, машгьурав сахӀабияв, Аллагь жодуе ризкъи кьураздасан жив вукӀарав, жинцаб исламалъул нухалдаги хвезабурав ГӀусман бин ГӀаффан, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир кӀиго яс цуяй хун, хадуй цугидай кьун, жив дурцлъун гьавураздасанги жив ккола. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб хӀадис ккола, жинда аскӀов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугев заманаялъ. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мачӀчӀуялдасан гьан загьирлъун букӀанила. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал, гьес гьеб бахчичӀила. Хадуцинги ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал, гьес гьеб бахчичӀила. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал, жинца бахчанила. Жинца гьесда абунила: «Бичасул аварагин, дуца Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал гьеб бахчичӀин, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал бахчичӀин, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀидал бахчанин», – абун. Цинги жинца абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Кинила жив нечуларев, зобалазда ругел малаикзаби жиндасан нечулев чиясдасагин», – абун. ХӀакъикъаталда гьел анлъалго гьел ккола Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀиялдалъун, исламалде рачӀиялъе сабаблъун ккарал. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, Шамалдаса нахъ руссулаго даран-базарги гьабун, ГӀусман асхӀабасда абула, радияллагьу гӀангьуясда: «Мун вугила, ГӀусман, кутакалдаса нич бугев чи. Маккаялда авараг вахъун вугила, дуца ислам щейила бусулареб», – абун. Ва гьеб нич, ва гьединанго нечарав вукӀи, гьеб ккана сабаб Аллагьас ГӀусман асхӀаб гьави, радияллагьу гӀангьу, тӀуцебе ислам бусулездасан. ХӀакъикъаталда нич гьечӀеб бакӀалда динги букӀуларо, зина чияс гьабуларо, нич тӀагӀунго руго, бикъизе чияс бикъуларо, нич тӀагӀунго руго, мункаратал чияс гьаруларо, нич тӀагӀунго руго, хӀалихьалъи, къадарлъи чияс гьабуларо, нич тӀагӀунго руго. Ва гьелдаги жив къуллъун чӀуларо Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Жив ула жиндир бугеб буцӀцӀи жинца исламалъул нухалда хвезабиз. ХӀакъикъаталда, инсанасда лъазе ккола дуниял дагьаб жо букӀи. Ал-Имаму Гъазалияс тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, Аллагьас инсанасе 60 сон гӀумруялъул кьун бугунани, 8 сагӀаталъ чи кьижулев вугунани, 8 сагӀаталъ хӀалтӀулев вугунани, 8 сагӀаталъ чияс рахӀат босулеб бугунани, гьеб бакӀалда жаниб кьижун инсанасул 20 сон улеб бугила, хӀалтӀулаго 20 сон инсанасул улеб буго, цинги рахӀат босулаго 20 сон Аллагьас тӀад лъураб гӀибадат жинца тӀубитӀулаго, гьеб 20 соналъулги гьитӀинаб абун бугеб гӀумру, херлъун абун чорхол татулхун бугеб гӀумру, унтун абун бугеб гӀумру, эменхун абун букӀдив чӀун зигарабалаго улел къуял, эбелхун абун улел, киналго цадахъги тухум хуларевлъидал, вацхун абун улеб, яцхун абун улеб, гьеб бакӀалда гьуркьув анивго чӀезе лъугьарав инсанги, гьев инсанасдаса ахӀмакъав чи щив вукӀинев? ХӀакъикъаталда гьеб ккола нилъеда статистика лъангутӀи. Нилъеца нилъер гӀумруялъул отчет гьабунгутӀи, Аллагьас нилъее кьураб заман лъикӀалде хвезабунгутӀи, инсанасда жив киве вуссулев абун лъангутӀи ва инсанас радал бакъанида ман ана, дун щив? Аллагьас дун ракьалда гьабщинаб нигӀматги кьун виччазе кканани, уй цо къуялъ гьел нигӀматаздасан Аллагь цӀехезе гьечӀеб. Гьеб кинабго лъаялъ Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив ана, жинца жиндир гӀумруялдасан пайда гьабизе, сахлъиялдалъун букӀа, буцӀцӀудалъун букӀа, хъизан-агьлуялдалъун букӀа, велъ жинца тархъарал ккола мискиназдасаги мискинал лагълъуда ругел гӀадамал. Исламалде жеги вачӀичӀев инсуца абула гъосда, дуца эла, дир вас, сагъа-сагъал щейила гъол тархъуларел, дуего хадуб гъозул ирсги букӀине, дуего кумекалъе хӀалтӀизаризеги рукӀизейин абун. Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул дунявиял амрабаздехун къасд-ният букӀичӀо, жиндир къасд-ният букӀана Аллагь разилъи ва жинца тархъулевщинав чиги тархъулан, мискиназдасан мискинал, загӀипаздасан загӀипал ва нилъеда тарихалъ бихьизабулеб киниги. Аркъам бни Аби Аркъам, ГӀусман бни МазгӀун, амма жал-жалазул бихьинчилъиги гьезул яхӀги къартӀги намусги букӀана. Жинца ислам босула 13 чиясда хадуб. Хадув жив ула ХӀабашиялде. ХӀабашиялде хабар щун Маккаялъул агьлуялъ ислам босун бугин абун, дезинформация гьересияб. Жив нахъвуссула Маккаялде къурайшазул мушрикуназухъе. Цинги жиндие цӀуни кьула Ал-Валид бни Ал-Мугъиратица. Амма жинда бихьидал, жив гӀадинасел асхӀабзаби, загӀипал мискинал, зулмуялдаги гъуркь, жиндие бокьуларев жив цӀуниялда гъуркь вукӀине жиндир вацал, цинги жив цӀуниялда гъуркь вукӀине, жиндир вацал зулму хӀалалда гъуркьги рукӀун жинца гьеб нахъе кьула. Цинги цо къуялъ гъосда базаралда рагӀула шагӀирас абулел рагӀаби, гъос гъо рагӀабазде инкар ккведал, гьеб букӀана къурайшазда гьоркьоб цӀакъ бегьулареб жо. Цинги абула, цинги кидайила нужер шугӀарал нахъ чӀвадулел рукӀарал гӀадамазин абидал, цинги аскӀов вукӀарас абула гьев вугила Ал-Валид бни Мугъиратица цӀуни кьурав чийин абун. Цояс абула гьес гьеб цӀуни нахъе кьун бугин абун. Байбихьула цинги гъосда тӀадеги ракӀарун гъов вухизе. Вухидал цуяб бер лъугьула гъосул билбагӀарги гьабун гьуру гудараблъун. Цинги гъосдехун абулеб буго, мунила доб цӀуниялда гъуркь вукӀарав анани лъикӀаб букӀичӀищила дуейилан, балай гъос кьулеб жаваб. Къала ва валлагьи, Аллагьас хӀагийила, гӀайни ас-салима, жиндир сагъа берила, муштакъатун, цӀакъ гӀашикъго бугила, лима асабат ухтагьа, гьелъул гьаб гьурараб бералдехунила, ще, Аллагьасул нухалда жиб гьурараб букӀиналъ. ХӀакъикъаталда асхӀабзабазул бихьинчилъиги букӀана, ракӀ-рагьиги букӀана, жаниб хӀикъдги букӀичӀо, жаниб хӀасадги букӀичӀо. Нуеца халабе, машгиталда жанир асхӀабзабазул цӀураб бакӀалде аварагасухъе вачӀулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гӀолохъанав сахӀабияв: «Я Расулаллагьила, дуца жиндие изну кьейила зина гьабизейин», – абун. Нуца халабе, жакъа цо исламалъул цевехъанасухъе цуяв вачӀани, дувасан цуяс кьабилаго, гьанисан цуяс тункила гъосда, адаб тарав гьавила, гъов чи гӀурмуялъ машгиталде къаларевлъун гьавила. Аварагас гъосда щибила абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дур эбел йигищин абун. Гъос абидал йигин абун, дуе бакьинищ дур эбелалъе? Бакьан гуро. Дур яц йигищин абуна, йигин абуна. Дуе бакьинищ дур яцалъе абуна, бакьан гурин абуна. Хадуб абуна, хадуб суал кьун, суал кьун, суал кьун, ахиралда гъов сахӀабияв жив нахъ вуссула, валлагьи, жив Аллагьас хӀаги тӀукӀа жив гьединаб жоялде вуссуларин абун. Гьеб хӀакъикъаталда гъол рукӀана ракӀ рагьарал гӀадамал. Жакъасеб къуялъ гӀадамал лъимадул цебе лъулеб цо батула, 50 батӀаяб нахъе батула, нахъа батула, цинги нилъее къварагӀула исламалъул гьуку цебе ине, цебего ун бахъулеб гьеб гьукуги нилъер гьечӀеб, гӀарабал русаниги, гӀажамиял русаниги. Гьединанго жинца тархъарасан ккола ГӀамр ибн Фугьайр. Гьединанго цоги-цогидалги Билал ибн РабахӀ, Билал асхӀаб гӀадинасе, радияллагьу гӀангьу. Бале, Абу Бакар асхӀабасул лъугьараб къиса, Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тархъулаго. Умайят бни Халаф гьев вукӀана Билал асхӀаб жиндир кверщаликь вугевлъун. Гъос гъосие кьечӀеб гӀакъубаги толароан, габуниб кварги бухьун, хӀайван гӀадин вачун бухӀараб салул авлахъалдасан. Гьединанго каранда гамачӀлъун, лъималазухъе кьун гъов, гъодинан инжит гьавизе. Цо къуялъ Абу Бакар асхӀабас абулеб бу, радияллагьу гӀангьуяс, гъосдехун: «Ала тархӀаму гьазал мискин? Мун гьав мискинасда гурхӀуларищила, Умайят бни Халаф?» – абун. Гъос абулеб буго: «Мун гурхӀайила дуе бокьун батананин», – абун. Цинги Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго: «Дуе кканила бакьинеб гьесухъин», – абун. Гъос абула: «Жинца гьев вичизе вугила ункъго авкъиялъухъ, ай, меседил къадар доб заманиялъ букӀараб». Гьеб заманиялъ цохӀо вакъия гурунани, лагъасухъ кьолароанила, дос гъосухъ абунила ичӀгойин абун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хехго абула жинца вусанин абун. Цинги Умайят бни Халаф велъанхъулев вуго, жинцаги абулеб бу Абу Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, цо вакъиялъул ункъо бутӀаги абун, цо бутӀаялъухъ гурониги дуца вусун вукӀичӀваниги кьезе вукӀанила жинца дуе гьев абун. Абу Бакар асхӀабас щибил абула, радияллагьу гӀангьуяс: «Валлагьи, гъосги абула, дуца жиндасан 100 тӀалаб гьабун букӀараванани, 100 кьун жинцаги тархъизе вукӀанин», – абун. Гьелъ исламияб дин гьечӀо къарумал чагӀаз эхетулеб жо. Исламияб дин гьечӀо цӀуял чагӀазги эхетулеб жо. Амма гьанисан бичӀчӀизе кколаро дун бахӀарчи вугин абун, тухабщинаб жоги, гьагабщинаб жоги гьабизе кколин абунги, бахӀарчилъиялъеги бакӀ буго. Цо-цо бакӀ букӀула бахӀарчилъизе кколеб, цо-цо бакӀ букӀула бахӀарчилъизе кколаребги букӀула цо-цо бакӀ, гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Ва гьелъие буго Гъазватул Муътат нилъеца авалалда бицараб, Зайд бну ХӀарисаги жиндилъ чӀварав, ЖагӀфар бни Аби ТӀалибги жиндилъ чӀварав, ГӀабдулла бни РавахӀаги жиндилъ чӀварав, исламалъул бутӀрул ахиралда аскаралъе бетӀерлъи абула Халид бни Валидица, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абун букӀун: «Фуланав чӀвани, фуланас бусе байрахъ, фуланав чӀвани, фуланас бусе, фуланав чӀвани, фуланас бусе, амма гьелда хадуб нуецаго вища нужедаго тӀад бетӀер», – абун. Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, щиб абулеб? Гьаб рахъалда бугеб аскар доба рахъалде бачула, доба рахъалда бугеб гьаб рахъалде бачула, нахъа бугеб цебе бачула, цебе бугеб нахъе бачула, дагьаб къукъа ккезабула, 100-ялда хадув 1000 чи вугев румазда цӀияб къуват бачӀарабин абун, румал нахъе къайдал гьужумалъ уларо, нахъ вуссула. Цинги байбихьула цо-цоял гаргадизе Халид бни Валидидасан, радияллагьу гӀангьуясдасан. хали дила лъутун вачӀун вугин абун. Аварагас абула, жив вачӀичӀила, гӀаксалда жив вугила гьужумалъ улевин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъул бакӀ букӀулевлъи, гьел дун бахӀарчийин абун, чанги ахӀмакъ вуго жинца жиндирго гӀумру гӀадада хвезабурав, бахӀарчиялъул бакӀалда бахӀарчилъунги гьечӀого ккечӀебщинаб бакӀалда бахӀарчилъизе лъугьиялъ. Гьебги нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда малъизе ккола, гӀемер нилъер гӀолохъаби руго гӀадада хулел ругел, жодода лъачӀого эбел-инсуца кин жал гӀезарурал. Букьарасда лъала, ичӀго муцӀалъ угьриб лъимер баччулаго эбелалда букӀулеб гъин. Нуеца халабе, цинги 2 килограммги бащдаб 3 килограмм букӀула лъимада бахъулеб жо гьабидал. Велдаго цадахъ цогидабги лъимаде къварагӀулебщинаб жо, 9 муцӀ гӀадинасеб заманиялъ общий 5 килограммги баччун эбелалъ гӀезабун гьабураб лъимер, 2 суналъ хахизеги гьабураб лъимер, хадубехун бербагьлагьиялда гьуркь гӀезеги гьабураб лъимер гӀадада хвезе букьили, кидавцин букьулар. Гьелъ гӀолохъабазда ккезе рекъоларо жал, дов цо парникахъ гӀезарурал помидорал гӀадинасел чин жал ругел абун, жодода лъазе ккола эбел-инсул гъинги, эбел-инсуца тӀаде кьураб кӀварги, жодое гӀоло тарал сардалги, кидадай жал гӀела абун, Аллагьги жододаса рази рукӀине жал лъикӀал лъугьиналдалъун, херлъараб маха жодода кверчӀвайги букӀине, гъол гӀисина маха эбел-инсуца нилъеда чӀвараб киниги. ХӀулятул Авлияалда тӀуцебесеб том 34-абилеб страницаялда хъвалелдасан ккола. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гӀадамаздехун гьабураб хитӀабалдасан ккола гъосул ничалъул бицулеб бугеб. «Я маъшарал муслимин», абунила гъосха, ле бусурбабазул къукъа, «истахӀю миналлагьи тагӀала», нуж Аллагьасдасан нечейин абун. «Фаваллази нафси биядигьи», жиндир напс хъатикь бугев Аллагьас хӀаги, «инни ла азаллу хӀина азгьабу илал гъаитӀи фил фадаи мутакъаннигӀан», живила гӀалахалда хӀажат гьабизе жив улаго, живила гьумерги бахчун улила жиндир ратӀлидалъун бисавбая истихӀяан мин рабби, Аллагьасдаса нечун. Аллагьасдаса нечун ще, асхӀабзабазул заманаялъ туалетал рукӀичӀо нилъер гӀадинан кафелалги ккураб гьабги добги, гӀемерисеб жо доца гӀалахалде ун тӀубалаан гьелъул хадур рахъарал. Гьел дуре жав жив улев замани жив гьумерги бахчун улила щиб абун, Аллагьасдаса нечун. «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб». Аллагьас кӀодо гьабураб жо кӀодо гьаби гьеб бугила, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе инсан Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатасан, ракӀ хӀинкъулеб букӀиналъул гӀаламатасан. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан. Нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ риидалла кин нилъер гӀолохъаби чордулел гӀавратги цебелъун. Ва гьединанго гьеце цогидабги общий банябахъ нилъер букӀулеб ахӀвал-хӀал, киб бугеб нич, киб бугеб къартӀ, бихьиназ гъират рехидал руччабазги нич рехула. ХӀакъикъаталда нич гьечӀого бихьинал ругеб махалъ, руччабаздаса нич тӀалаб гьабун гъоз нилъее ничги кьелищ? Кьоларевлъидал, гьелъ бихьинчиясулъ ничги букӀине ккола, яхӀги букӀине ккола, намусги букӀине ккола. Абу ХӀанифа имамас радияллагьу гӀанхуяс абулеб ккола, жиндир гӀумруялъул бицулаго, жинцайила, жиндир учитель ХӀаммад вугеб рахъалдехун, радияллагьу гӀанху вугеб рахъалдехун, хӀатӀалги рехе ритӀун жив кьижичӀин абун. ХӀатӀалги рехе ритӀун. ГӀузру бугони, унти бугунани, цо иш буго, тӀукӀалъ бакӀги гьечӀунани доб битӀизе, гьебмахалъ Аллагь тӀаса лъугьина. Амма щибгоги гьечӀого, вега вахъун инсан вугунани, машгит букӀа, цогидаб жо букӀа, кеп гӀуркьалда кӀвар гьечӀого, цебе коммунистазул заманаялъ петер абун жо букӀулан. Петер. Петер щиб жо кколеб? Петер буго Махачкалдаги петер букӀана, Лаказул букӀана петер, цоги рахъалда букӀана петер, ЧӀарайсезул букӀана петер, Кизляралда Хьаргаби районалъуб букӀана петер. Петер буго цо ункъго-щуго рукъ, магӀарухъа вехе рещтӀанщинав чи гъувас гьурду базевулев. Гурищха? Нилъеца гъо петер гӀадин кквезе бегьуларо, къиматги гьабичӀого, къадруги гьабичӀого, кванан рега рахъун, ихтилат кепала. Амма адабияб куц нилъеца хӀалтӀизабунани бегьи цо иш буго, адабги гьечӀого, бокьго-бокьухъе риччан тун цоги иш буго. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Абу-Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул букӀараб хӀакъикъаталда жинца хӀалаллъи тӀалаб гьабиялдасан ккола, Зайд бин Аби Аркъамица бицулеб буго. Абу-Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул вукӀанила лагъ, живги хӀалтӀун, гъос бачӀараб жоялдасан жинца жиндиего нафакъа хӀалтӀизабулеб. Жиб-жиб нуха гъов вачӀанщинахъе Абу-Бакар асхӀаба цӀехолаанила гъосда, кин дуца гьаб тӀалаб гьабураб, киса бусараб, цо къуялъ хутӀизан. Гъоб къуялъ гъос гъоб куни кун, гъов лагъас абулеб буго гъосда, дуцайила, я халифата Расулиллагь, я аварагасул халифа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жакъа дуца жинда цӀехечӀила, кин гьаб гьабураб абун. ЦӀехедал гъов лагъас абула, жив исламалде вачӀизегӀан жинца цо гӀадамазе рукъия гьабун букӀанила. Ай, гъозие цо цӀунулел жал гьарунха жагьилияб, гъоз жиндие къутӀи кьура гӀарац букӀанила, доб гӀарцухъ бусараб жо кванила дуцайин абун. Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху лъугьула жинца дов лагъизе, кӀоларо лагъизе, аскӀов вукӀарас абула гъосдехун, дуца гьеб лагъуларила лъин гьекъун гуруго, гӀемераб лъинги гьекъун лагъула гъос гъоб. Цинги абулеб буго гъосдехун: «Я халифатал муслимин, ле бусурбабазул халифа, унго гьеб жоялъе гӀолойищ дуца гьеб щинаб гӀакъуба дуда бихьизабулевги?» абун. Гъос щибилан абулеб: «Ин лам тахруж илла магӀа нафси», жиндир рухӀ бахъун гурони гьеб бахъун букӀинчӀеб анани, «ла ахражтугьа», жинца гьеб бахъизе букӀанилан. Щай жинда лъаялъ хӀарамаб жинца кванани, хӀарамаб гӀамал жинца гьабизе букӀи, жинца хӀарамаб гӀамал гьабиялдалъун уммат къосизе букӀи, цохӀо живго къосун хутӀуларевлъи, гьел лъазе ккола. Исламалъул церехъабазда гӀалимчи вукӀа, гӀалимчи гурев вукӀа, жал ритӀиялдалъун уммат битӀулевлъи, жал гьетӀиялдалъун уммат гьетӀулевлъи, ритӀизе ккананиги асбабал ругелъи, цо сабаб гуреб, нус-нус сабаб, гъоб сабабал нилъеца хӀалтӀизарун гурунани нилъ ритӀуларевлъи, нилъ ритӀичӀунани рагӀиятги ритӀуларевлъи, битӀуларевлъи. Гьеб буго жинца абураб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалебги ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу минат тӀаййибати, нужеца хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай, вагӀмалу салихӀан, лъикӀаб гӀамалги гьабе». РухӀул баяналда хъвалелдасан ккола, тафсиразда жаниб щейила Аллагьас «Кулу минат тӀаййибати», хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай абун цебе бахъараб, «вагӀмалу салихӀан», лъикӀаб гӀамал гьабейин абураб нахъги бахъун, хадубехунги бахъун, щайгурелъидал хӀалалаб бацӀцӀадаб ккун гурунани чияс лъикӀаб гьабизе рес бегьунгутӀиялъ, букӀунгутӀиялъ. Гьелъ хъвалеб ккола Дагъистаналъул бергьа-бергьарал гӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб: шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел абун. Нилъеца сосискабиги кванани кир гьарура лъалареб. Цоги-цогидаб тукадасан гурониха бусичӀого хинкӀалги гъураса руцӀура хинкӀал. Цоги-цогидабги гъуба буго. Цинги дугьал-сабеде сверизе арамахалъ батта-баттараб кафе-рестораналаги кванани, абцинги фулана-фулана буго абун, гьаб цуяб хьагини жани цинги хъвечӀеб белъулеб, доб цуяб хьагини жани бегьулареб белъулеб, дуба гьуркьуб гьабулеб дуе цинги гъоб геречка жуба-гъубан, карщги гьабун дуца гъоб кварамахалъ, рес гьечӀо нилъер гӀамалазулги карщ лъугьинчӀого. Байбихьула нилъеца цинги цо батӀа-батӀиял жал гьаризе. ГӀелму цӀаларав вугони гӀелмуялъул батӀа-батӀиял жал гьаризе. ГӀамал гьабулев вукӀун ватанани загьидлъун цо зугьдго гурел гӀадинасел гьагал жал гьаризе. Цевехъан вукӀун ватани цо цевехъанасул цо ричӀчӀуларел жал хӀазе. Цинги рукъу эмен ватанани цо батӀа-батӀиял жал гьаризе. Дида мунха бурухлъун йихьулейге, долда авги вихьулев аздагьулъун цинги риххулел. Цинги риххиларищха? Цинги жанибе тӀураб бензиналда рекъунлъидал кӀиязулго машина хӀалтӀулеб. Байбихьана асда дойги аздавлъун йихьизе, долда авги цӀиркълъун вихьизе. Кинабниги гьелдасан лъугьула нилъер лъугьулебщинаб жо, гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола рацӀцӀалъи, нагагьлъун дабгӀаги жо бугин ккаралде нилъеца гьабизе кколеб жо бу дугӀа-алхӀам тӀаде цӀалун, Халид ибн Валидица цӀалараб киниги, ХӀимсалде жив вачӀидал попазги абидал, мунги дур динги битӀараб батанани, дуца гьаб стакан гьекъе загьрудал, хӀалъ мун хвечӀунани дин бусила абун дос доб стакан загьрудал гьекъарабу, тарихалъ гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола цо тӀириялъ доб загьрудал варани чӀвалаанин абун. Дос доб гьекъана: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم», абизеги абун, тӀаркъамус. Ну гьарибу нуж Халид ибн Валидихъеги гьарун загьру гьекъезе лъугьунге, щай нилъ тӀутӀал гӀадин хула, нилъер досул гӀадинасеб иман гьечӀулъиялъ. Амма нилъеда лъазе ккола цо рекъараб дугӀаги гьабизех. Гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо. Цин-цин бензин букӀула бацӀцӀадаб, цин-цин бензин букӀула бацӀцӀадаб гьечӀониги этил жубараб, этил жубаралъул цӀайи гьечӀунаниги клапаналдолъ рухӀизаруларо, гьедин бицула нижеда гьал шофёрзабаз. Гурищха? Шофёрзабазул малъа-хъваялда рекъон нилъерги цо матургӀаги бухӀичӀого букӀине. Цо къуялъ Абу Бакар асхӀабасухъе радияллагьу гӀанхуясухъе гӀагар гьабидал гьуцӀуги лъинги жубараб жо. Гъос щиб гьабураб? Гъос гъоб нахъегӀан гьабула жинца. Ва жинцаги абула жинда Бичасул авараг вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Илайка гӀанни, илайка гӀанни», абун жинца абулевлъун. Гъосда аскӀов гӀадан чиги гьечӀого, жинца гъосдехун абунила: «Я Бичасул авараг». Цинги гъосдехун абунила: «Жинда мун вихьулев вугила, дуца гьеб нахъ чӀвалевлъун, дуда аскӀов щивго чиги гьечӀого». Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «هذه الدنيا, гьаб бугила дуниял, تمثلت لي بما فيها, гьеб дунияла жиндие сурат гьабунила жинда жаниб бугеб жугун цадда гӀадахъ. فقلت لها, жинца гьеб дуниялалдехун абуна: إليك عني, мун дидаса нахъе айин абун. فتنحت, гъоб жиндаса нахъе анцӀана. وقالت, гъоб дунияла жиндехунги абуна: أما والله, Аллагьас хӀагила, لئن انفلتت مني, мун жиндасан вурчӀанигила, لا ينفلت مني من بعدك, дуда хадур рачӀулел жиндаса рурчӀизе гьечӀин абун. Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абулеб бу, жив хӀинкъанила, فخشيت أن تكون قد لحقتني, жинда нахъ доб гӀунтӀун батизе гурин абун. فذلك الذي أبكاني, гьеб бугила жив гӀудизавуравги, доб жиндихъе бачӀидал гӀудилаго жинца абун, нахъе, нахъейин абун. Гьел дуниял ккола кутакалдасан сихӀилеб жо. Мисалалъе бусани, нижерго хӀал, нужерги гьебго хӀал букӀинарищ гӀемерисез? Нуца минаялда цо ворота хисани, гӀажаибго доб дуда берцин михьизавула дуниялалъ. Хадубехун дуца цинги минаялда цоги батӀияб кирпичалъул обшивка гьабунани, машаллагь, цо гӀажаибго дур рекӀелъ эблъун берцин михьизавула. Цинги крыша хисарамаха цо батӀаго рекӀелъе лъугьула дуда гъой, бахӀаралъул мисалалда. Цинги дуца цинги баня къачӀанани гъуркь букӀара кафелги бахъун, жакузабищдал, жашалдал лъулел жал добги лъун, машалла, цо батӀаяхъа бихьизавула, нилъеда лъачӀого лъугьула дуниял жаниб. Нуцаго цо хӀалбихье, хӀалбихье, цо нужедаги гъоб гъодин батулеб куц бихьиз. Дагьда-ккун, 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 дагьда-ккун дуниялалъ вачула хъатикье, вачула хъатикье, лъикӀ къвал базе щварамаха долдаса чиги вурчӀулар. Гьелъ умумуз абула, гӀаракъиялъ мехтарав вигьулин абун. Гьединанго умумуз абула, рукьуца мехтаравги вигьулин абун. ГӀемер заман базе кколаро, бахӀарав гьавуна хъасеб къоялъго вигьун ватула. Амма дуниялалъ мехтарав чи вигьуларо, чан гӀулухъанчи вуго дуниялалъ мехтун вигьичӀого хабалъе арав, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. 90 абилел санабаз Дагъистаналде Москвалдаса самолёт бачӀулароан кӀи-кӀи жаназа тӀад букӀун гуруг. Щиб абун, гъазаваталъул рагъалда рукӀуни дура? Гъазаваталъул рагъалда дова гӀадан чи вукӀичӀо, дуваса кӀи-кӀи жаназа гьаниб бачӀис, шагьваталъул рагъулъ рукӀун, лаззаталъул рагъулъ рукӀун, дуниялалъул рагъулъ рукӀун, ихтилат-кепалда рукӀун, цинги цо къоялъ тӀаса умматундаб ихтилат-кеп. Гьел дунияла чи гуккизе чӀезе бегьулар. Чан гӀулухъанчи вугев гуккун жинца гӀумру гӀадада хвезабурав? Чан гӀулухъанчи вугев гуккун заман гӀадада хвезабурав? Чан гӀулухъанчи вугев гуккун гъуни каказул бецӀизе вугев бусурбанав кӀигун цадахъ, цинги хвара маха гъосдасан, гьаб гьабунин, доб гьабунин абун цо маслахӀалъиялъе сабаб батиларудайилан жо гьабиялъе гӀоло, дол гъуни каказулги гъуни кӀалалъулги ургъел букӀизе ккеларищ бусурбанчияс? Ккелия ккеларила? Кколевлъидалха. Цо кӀудияв вали-шайихас цӀехула нижер районалдасан, ай нижер русулъа цо гӀулухъанав васасда, Буйнакскиялда жив цӀалулев вугев заманаялъ 90-абилеб санабаз армиялда индал хутӀарал какал ругелищин абун, дос абула ругин. РецӀаралищин цӀехула дов гӀалимас, вали-шайихас досда, дос абула жеги рецӀичӀинда гӀулухъанчияс. Дос досдехун абула цинги, щиб дир вас, хабал рагӀалда малилъедал рецӀизе тунищха ругел абун. Хабал рагӀалда малилъедал рецӀизейищин тун ругел. Гьелъ инсан жив кидаго хӀадурун къачӀан вукӀизе ккола. Нуеца халабе, жиб-жиб машинада букӀула аптечка. Нагагьлъун авариялде кканани хехго къватӀиб бахъизе, амма лъаларо ккелевищ ккеларевищилан. Амма якъинго лъала чиясда Израил малаик вачӀизе вукӀин. Амма Израил малаик вачӀизе вукӀиги лъалаго, чамав нилъер жакъа къуялъги вуго мусру гьечӀев. Чамав жакъа къуялъги нилъер бугев мусруялда цадахъ цоги хӀажатаб жо гьечӀев. Чамав нилъер жакъа къуялъ гьечӀев васият хъвачӀев. Чамав нилъер гьечӀев фула-фуланаб цоги жо жинца хъизан-агьлуялъе васият гьабичӀев. ХӀакъикъаталда кинаб рекъараб бугеб? Аптечкаялдасаги гьаб аптечка рекъараб гьечӀищ? Гьелъ абула чӀахӀиял вализаби шайихзабасан цояс, магӀарухъеги лъаралъиялдаги 20 суналъ мусру цадахъ барччанил. Нагагьлъун магӀарухъ хвани магӀарухъги букӀизе, нагагьлъун гьанив хванани гьанивги вукӀизе. Гьедин вукӀизе ккола бусурбанчи. Амма жакъа къуялъ гӀадамазул журналалда мусруялъе бакӀ батуларо, кинабго цӀун батула, жинца пайда бусилеб-бусилареб лъаларебщинаб жоялъ. Цинги гьев инсан нуецаго халаве гӀакъилазда гьоркьусанищ рикӀкӀулев, завил гӀукъулаз гӀакълуялъул бетӀергьабаз гӀакълу гьечӀезда гьоркьусанищ рикӀкӀул? ХӀакъикъаталда дингун цадахъ, Дагъистаналъул цо шагьаралъ, дингун цадахъ, дуниял гьабулеб анани, Дагъистаналъул цо шагьаралъ тӀубараб Дагъистан хьихьулан. ТӀубараб Дагъистанха. Нуеца халабе Махачкала бусани, Каспийский ралъдада аскӀор руго нилъ. Иманги динги букӀарани, гьеб цо шагьаралъ нилъер тӀубан Дагъистан хьихьулан. ХӀакъикъаталда кӀалалда цебе гьечӀого ракӀги кӀалги рекъун нилъер гьаб Хасавюрталда жаниб, хӀакъикъаталда нилъер букӀарани салафу-салихӀуназул иманалъул бащдалъул бащда, гьаб Хасавюрталъ Дагъистан хьихьулан. Гьаб Хасавюрт Дагъистан хьихьу. Нилъеда бихьулеб жибго Хасавюрт жинцагоцин хьихьун гьечӀелъ. Сун церекъа гурищ гьанибе асфальт тӀураб? Чанги гьани нухал нилъеда рихьула. Чанги дура гьанир ругел мискинал рукъузал нилъеда рихьула. Мех-меха аха балагье мискинзабиги рихьизе, дол мискинзабиги ругел анир. Дол Макка-Мадинаялда цохӀо Масжидул ХӀарамалдаги Бен Давудалдаги сверулев вукӀичӀого, дол Маккаялдаги ацу цо дагьав дуегӀан дура ругел мискинзаби рихьизе. Ругелъул дураги мискинзаби. БукӀана гӀану дураги мискинзаби. Дов цохӀо централдеги балагьун хӀукму кьолароха, кьелищха? Цо-цо дуве гьанивеги балагьизе ккола. Цо чи вачӀулев вугони цо рукъалъе къимат кьезе залалъувеги балагьун досул дов тӀубаларо. Дов лъугьине ккола банялъуве, кухнялде, цоги бакӀалде, цоги хасо рукълъиялде, гьемаха лъала доб рукъалъул состояние, гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда иманги динги гьечӀолъиялъ нилъеда баракат лъунгутӀи бокьарасда гьеб лъал. Аллагьас данде билълъинаби цо иш буго, нилъго лъугьун хъирхъидилаго цо иш гьаби цоги иш буго, Аллагьас данде билълъинабураб жоялъулъ букӀулеб баракат гӀажаибаб жо букӀул. ГӀажаибаб жо букӀ. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалел байталу цин-цинел ГӀали асхӀабасде радияллагьу гӀанхуясдеги гӀунтӀизарулел ругел: «НуракъигӀу дуньяна битамзикъи динина». Нилъеца дуниялалда рукъи балеб бугила динги къутӀун, динги къутӀ-къутӀун. «Фала динуна ябкъа вала ма нуракъигӀу». Я дин нилъее хутӀулеб гьечӀила жакъа нилъее гӀадинанха. Я дин нилъее гьечӀо 50 рикьиги, 50 дагӀбаги, 50 фитнаги. «Фала динуна ябкъа вала ма нуракъигӀу», яги доб бараб рукъиги нилъее нахъе хутӀулеб гьечӀила. «ФатӀуба лигӀабдин асара Аллагьа раббагьу», рохел бугила лагъасе, Аллагь жинца бетӀергьанлъун тӀаса вищарав. «Ва жада бидуньягьу лима ятавакъагӀу», дуниялалдалъун живги сахавалъун вугев, «лима ятавакъагӀу», ай жив балагьун чӀараб жуялъухъ, гьеб ккола абадияб рукъ. ХӀакъикъаталда ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху гьедин балагьун чӀана. Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху гьедин балагьун чӀана. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху, ГӀумар асхӀаб, киналго асхӀабзаби гьедин балагьун чӀана. ХӀакъикъаталда рес гьечӀел аварагасухъе рачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, кинабго дуниялалъул агьлуялъ кинабго кириги босун, жал мискинзаби хутӀун вугила, Бичасул авараг щибго гьечӀого, аварагас гъозда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тасбихӀ малъана, гьебги гъолдаса къвараб гьечӀин абун. Гьеб буго жакъа къуялъ нилъеда лъазе къварагӀаралдасан хъизан-лъималазда буцӀцӀи-ризкъиялда баракат лъезе нилъее къварагӀанани. Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху жив бищунго бусурбабазе къварагӀараб хӀажатаб махалъ жив ватаравги ккола. Авараг накъулъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби лъугьана чӀвачӀвадизе. Авараг накъулъичӀо, хвечӀо, авараг ана ТӀури Сайнаалде, Муса гӀалайгьиссалам киниги нахъвуссун вачӀизе, гьаб куцалъ батана. Абу Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда щиб жо? Аварагасул машгиталда асхӀабзаби. Абу Бакар асхӀабас гъозие цӀалана Къуръаналъул аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма МухӀаммадун», МухӀаммад авараг гьечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «илла расулун», расуллъун гурунани, «къад халат мин къаблигьи русул», жиндаса цере русулал рукӀараб киниги, «афа ин мата», гъов хванани, ав къутила чӀванани, «инкъалабтум гӀала агӀкъабикум», нуж куфруялдейищила руссизе рукӀарал абун. АсхӀабзабаз абулеб буго, цебехун рещтӀараб аят гъоб бугониги, жодода кканила гъоб Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс цӀалидал, гъоб къуялъ рещтӀарабин гъоб бугеб абун. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив накълулъарав ккола. Итни къуялъ, гьеб ккола понедельникалъ, духӀаялъул гӀужалъ. Амма жив вукъарав ккола арбагӀ сордуялъ. Ай, ва дафанагьу лайлатал арбигӀа. Ай, вторникалъ къасе. Вторникалъ къасе. Ай, хадусеб къо арбагӀ къо, вторникалъ къасе. Суал бачӀизе бегьила, понедельникалъ духӀаялъул гӀужалъ накъулъарав авараг нахъвахъиялъул гӀилла щиб доб къуялде щвезегӀан? Щайгурелъидал, ЖамгӀул ЖавамигӀалдаги цогидал тӀухьдуздаги хъвалелдасан ккола, авараг ракьулъ гьечӀила асхӀабзабацин бетӀер вищун гург. БетӀер вищун гург. Гьединаб кӀудияб вазифа, иш букӀула исламалъул цевехъанасул, халкъ нухда бачулел гӀадамазул гуреб анани, гъоз гъов хваравго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукъизе вукӀан. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жив гьавуна аварагасда нахъ халифалъун, жиндие гӀемерал гьелде тӀуритӀел гьабулел жал рукӀиналъе гӀоло. Амма жинца гьеб бокьун босичӀо, яги гьелда хадув инчӀо, я баллотировать гьавичӀо, щайгурелъидал жинда лъалеб букӀиналъ хӀадис Муслимицаги Бухариясги бицулеб бугеб, ГӀабдуррахӀман бни Самаратидехун аварагас абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ла тасъалил имара», бетӀерлъи дуца гьаругейила, «фа иннака», хӀакълъунго гьеб, «ин утита гӀан масъалатин», гьарун, дуца гьеб тӀалаб гьабунани, «вукилта илайгьа», Аллагьас мун гьелде тӀамун толила жиндир рахъалдасан магӀунат гьечӀого. жиндир рахъалдасан кумек гьечӀого мунго тулин абун. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун жив вищидал, цинги БайгӀату Сакъифа абулеб доб бакӀалда жиндие хадусев халифалъун, аварагасда хадусев жив гьавиялдалъун, жинца Аллагьасе рецц гьабун хадуб, жинца абураб рагӀиялдасан ккола. أما بعد، أيها الناس, ле гӀадамал, فإني قد وليت, живила бетӀерлъун гьавунила. ولست بخيركم, жив нужер лъикӀавги гьечӀо. Ай, нужер лъикӀав, нужедаса цӀакъав тӀукӀавин гьавуравги гурила вугев. فإن أحسنت, жинца лъикӀлъи гьабунани, فأعينوني, нужеца дие кумек гьабе. وإن أسأت, жинца квешлъи гьабулеб бугунани, فقوموني, нужеца жив витӀизаве. الصدق أمانة, сидкъ, ритӀухълъи гьеб аманат бугила, бужилъи, والكذب خيانة, гьереси хияналъи буго. والضعيف فيكم قوي عندي, нужер загӀипав жинда аскӀов къуватав вуго, жив балагьуларила кисаязухъги, къуватазухъги, жакъа къуялъ нилъер понятиябазда бугеб куцалде, حتى أريح عليه حقه, гьев мискинчиясул хӀакъ гьесухъе щвезабун гуруго, иншааллагьин абун. ХӀакъикъаталда Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьеб жинца бихьизеги гьабураб буго, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее хадусеб дарсида ахирги гьабун хутӀараб, нилъеца цӀалараб сияралдасан русулел хӀукмаби баян гьаризе нилъ лъугьине хьул буго, нилъеца нилъер дарс гьанив тулеб буго, والحمد لله رب العالمين.